Bon, e Produkto Interno Bruto, na hulandes e ta Bruto Binnenlands Product, BBP, esei ta e e midí ku nos ta usa pa midi ekonomia. Por ehèmpel, mesun kos ku nos tin desibel pa midi zonido, nos tin BBP pa midi ekonomia. Anto esei nos ta mira kiko kon e grandura di ekonomia ta. Anto esaki nos ta drukke uit den miyones di di dòler. Loke ku nos ta mira, loke ta interesante pa mira den e onderzoek aki ta kon e volumen di e BBP a kambia. Dus e persentashe di kambio esei ta bisa eri ku ekonomia a krese òf e no a krese. Importante eri tambe pa menshoná ku e ya e BBP ku mi a bisa awor ku ta e e mate pa midi grandura di ekonomia, kon nos ta hasi esei presis? E BBP ta e toegevoegde waarde, e balor agregá di empresanan, tur empresa na Boneiru ku ta duna servisio i produkto, dus produsí i duna servisio durante un aña. Awoki ta e balor agregá. Por ehèmpel, si bo tin un hende ku ta bai un restorant, e ta paga diesinku dòler pa su desayuno, e balor agregá ta e diesinku dòler ei kita e E balor di e keshi, e balor di e pan, e balor di e juice, loke ku sobra esei ta e toegevoegde waarde. Nos ta hasi un konteo di tur bij elkaar, anto nos ta hasi tambe e, nos por mustra tambe kiko a sosode per sektor. Esaki ta un investigashon ku nos ta hasi tur aña, nos a kuminsá for di 2002 i nos ta manda un enkuesta Pa empresanan, den enkuesta ei nos ta hasi pregunta tokante nan entrada, nan gastunan, entre otro. I hopi bia e datosnan aki empresanan ta saka nan for di nan jaarverslag. Anto jaarverslag ta e mayoria nan ta kla di 2019. Eri nos tin ku traha ku e datosnan ku nos tin. P'esei nos ta nos ta publikando ora aki di 2019, otro aña nos ta publiká di 2020. Importante ta pa bo mira no no solamente e e Bruto Binnenlands Product riba su mes, pero bo por mira e ontwikkeling tambe kiko a sosode entre 2019, 2018, etcetera. Bo por mira kiko a sosode den tur e añanan ei.